Komandu PNTL husu ba adeptus bola sira, bainhira tama iha Estádiu Munisipál Dili, tenke tuir regra ne'ebé iha. Komandante Operasaun Nasionál, Superintendente Xefe Justino Menezes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Estádiu Munisipál Dili, kinta-feira ne'e. Nia parte husu ba jogadór, inklui adeptu sira, tama iha estádiu tenke dixiplina no tuir regra, tanba Timor-Leste sai uma-na'in iha Jogu Desportivu CPLP 2025 ne'e. Nasionál. Atu informa ba ita-boot sira hotu, no na'i-ulun sira hotu katak ohin dia 17 de julho de 2025, ita-nia delegadus jogus komesa xegada ona mai Dili Airport. No mós hotu kompletamente ne'e aban dia 18, ne'e kompletu ne'e. Mas ohin ami mai Estádiu Nasionál Timor-Leste ninia, hanesan Estádiu Munisipál Dili. Mai ne'e ho membru sira mai hotu ne'e atu fó koñesimentu kona-ba sira-nia áreas de servisu, sira-nia deskrisaun de servisu, iha servisu operasionál ninian. Ohin ita-boot sira haree forma ne'e husi Unidade Espesiál Komandu Munisípiu Dili, apoiu husi Kuartél Jerál, ne'ebé mak hamutuk iha ne'e. Sira-ne'e mak sei asegura eventu hahú husi dia 19 to'o 26. Mas hakarak informa ba ita-boot sira iha métodu tolu seguransa. Métodu primeiru maka seguransa mais de próximo. Ne'e signifika katak ba membru sira ne'ebé maka seguransa besik liu iha eventu sira hanesan jogu sira. Entaun mai para sira bele hetan briefing. Komesa horisehik, ohin, no aban la'o nafatin para sira bele nia intensaun ne'e, i pesoál ne'e, ba seguransa, ba eventu ida-ne'e iha. Nia regras ne'e detallu, ita fó tiha ona, para sira tenke la'o tuir ida-ne'e. I segundu, mós sei briefing, ne'ebé mak seguransa iha liur, ita bolu dehan seguransa prósimu. Ne'e besik uitoan, mas sira iha liur, iha estádiu liur. Sira-ne'e mós sei hetan briefing. Saida mak sira halo. Komesa husi ita-nia tránzitu sira, ita-nia RIR sira, ka naran ne'ebé mak tama lista, apoiu seguransa ba eventu ida-ne'e, sira tenke hetan briefing. La'ós briefing ohin de'it, mas komesa horibainrua, horisehik, ohin, no aban ita la'o nafatin, hanesan operasaun ita fó ona orden ba komandante taktikál sira para sira kontinua briefing ba sira-nia membru sira para sira, membru sira-ne'e iha intensaun no atensaun pesoál ba eventu ida-ne'e, ne'e iha. Ida-ne'e mak ita halo. Kona-ba métodu ida terseiru, kona-ba seguransa pesada, hanesan iha dock, husi ne'e, ida-ne'e servisu operasionál nian, ne'e mós iha. Ne'ebé husu ba ita atu tama, adeptu sira ka penonton sira tama karik, tama ho regras, maske ne'e gratuitu, livre. Maibé mós limitadu tanba iha laran ne'e manán hira mak bele nakonu. Nakonu ona labele obriga, labele tama. Ne'e ita regras tiha ona. Liga? Ne'ebé komesa abertura dia 19, remata dia 27. Mas iha semináriu ba juventude sira, ao mesmo tempo ba diretór jerais CPLP sira, no ikus liu dia 27 ne'e semináriu ikus liu ba na'i-ulun sira, ba ministrus sira ne'ebé sei foti desizaun katak depois de Timor-Leste, tinan rua mai ne'e iha ne'ebé tan nasaun CPLP ne'ebé mak sei hala'o mós hanesan jogus CPLP ne'e. Entaun, ita sei asegura hotu. Asegura husi tama mai to'o hela fatin, to'o mai iha fatin sira, hanesan fatin desportu espesiál sira. Ita-boot sira hakarak hatene fatin desportu espesiál mak primeiru mak estádiu. Segundu mak jináziu desportu Dili, hanesan GMT. Ida-ne'e ne'ebá sei basquetebol, karate, taekwondo sei ne'ebá. Ida-ne'e futeból. Aleinde ne'e, husu mós ba transporte públiku sira tenke para tuir fatin ne'ebé iha, labele para arbiru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.